Aasiit. Angilagu. Angilaga. Massakkut Aalborgimut kalersugut arnaatigalu. Qanoq mobilinnut coverinik hattet beskyttelsesglas. Qanoq bestilinnikuugaluarpoq arnaatinik qanoq atiani. Isumaqarlunga maani nangeqqarfiani nassissallugu. Sunaaffa Aalborgimi nassittoorsimagakka. Taava arnaatiga ilagivara. Maanna atia aternikuugakku. Taava. Ja. Tassa Aalborgimi apuuppugut kisianni anaana Skalborgimi aaqqaartissagakku taava tassa anaana pulaaffiani apuuteqqammerpugut immaqa en time missaani biilerujoorpugut. Taava anaana ariarlugu angerlaatigerparput. Jedi. Open. You underestimate the power of the dark side. Uani aamma imaattortariaqarpoq. Una. Nå, også. Immaqa miteraana. Nå. Ja. Aana imaattoq. Miteraasa. Ja. Taamaattoq. Kan du sige hej? Hej. Det var dejligt at spise grønlandsk mad. Og det er lidt synd, at min søn Josh, han ikke var med. Fordi han elsker også at spise grønlandsk mad. Har du hendes snoller med? Det har jeg. Har det hele. Og tak for hjælpen. Elsker jer. Elsker også dig. Åh, tassa anaana angerlaateqqammerparput. SIM-kortimik qanoq pisiniarama kingullermik pisigaluarama kisianni iluatsinnginnami. Taava så skulle jeg sidde og ordne det. Taava iserama qanoq aamma imaattoq ajortissimasoq qanoq hendes TV-kanal aamma tammarsimasoq aamma iluatsinnaaraluarpara aamma kisianni, ja, finde ud af det. Taava massakkut uannut. Vi skal over og hente, Du skal over og hente et, ikke panserglas. Ja, hærdet glas. Hærdet glas. Taava qanoq aamma unngiatigalu. Huha. Kisianni angerlamut apuuppunga. Skal lige barbere mig. Taava aamma nassassavara. Taava barberpallalaarlunga taava taakku beskyttelsesglas. Qanoq kiteriarlugit taava qanoq aamma utimut. Arnaatinik uteqqikkit. Over 100 kilometer igen. Qujanaq arnaatigut utimut biilissaaq. Siullermik. Jeg skal wipe den. Taava tulliani dry. Ja, let's go. Cover peeqqaalaariarlugu. Taava. Number one. Number uno. Wipe. Making a little bit. Det prøver vi. Keramikkinnga. Men så stor skal det heller ikke være. Det første is done. Taava. One, two, three. Yes, sir. Taava. On to this one. Ta-da! Yes, it's now on. But I have to get these bubbles away. I should have bought something different because, as you can see, it's not going away, even though I'm pressing the air out. So, you know. Tassa uteqqammerpugut. Maanga SFA-qqammerluta taava qanoq maanna massakkut Randers Storcenterimut kalerpugut. Una nassarnavianngilara kisianni mobili optagissuunga. Kiisami angerlamut apuuteqqammerpunga. Ilumoortoq malisinnaaqaara, jeg har været på i dag. Arlaannik suunavit. Kiisami aatsaat eqqissisimaarsinnaanngorpunga. Errukka inissereerpakka, naammassereeraangamikku taava qanoq maanna, bestik og så videre. Tamarmik aamma nerrivimmi piareersareerlugit taava. Hvidovrillu aamma piareersartareerpakka, fordi vi skal have spaghetti og kødsovs. Taarnaatigut taava erneralu massakkut qanoq maanna igarujoorpugut. Taava usima shopping haul takussavakka. Tassa Jack and Jones, siullermik aamma t-shirtimik pisivunga. Qaqortoq. Ja. En basic white t-shirt. Taava aamma una. Ja. Ja! Taava una. Trøje. En. Ja. Torrageqaaq. Mitsinnut nuannarisakka. Turtleneck. Catwalk. Taava aamma aakka qanoq maanna. Pelsimi pisivunga. Maanna qanoq maanna. Pisiarinikuusaa imaattuminngaanniit, genbrugimingaanniit aserortoornikuugami. Taava gammel en. Taava una nutaamik pisivunga. Jack and Jones. Taava aamma Matasimi pisiartorpunga una Lotus Treatment Oil. Arnaatininngaanniit qanoq maanna ilikkagara. Soorlu ilaa takusinnaavarsi bamsi nuiartortarpoq ilaanni, når jeg spiser usundt. Ingammik aamma i juletiden. Taanna pitsaaqqaara. Taava aamma una T-zone peeling. Tassa innalerimik atortagassakka. Tassa soorunami pissuseqarpunga aamma videonik sanisarnikka YouTubemut. Nuannareqaara oqarnarsinnaavunga qanoq maanna dagbogileerlunga videonik. Taava aamma soorunami aamma Qanoq maanna arlaannik ajutuusagaluaruma. Qanoq maanna ajutoorlunga maanngaanniit peerlunga. Taava qanoq maanna meeqqakka takuniassagaat aamma kinaasunga. Soorunami aamma paasisukkusullugit asallugit. Aamma neriuppunga inersimasunngoruni tuttaqarumaartut aamma mød mig igen. Tamatta eqqarsartut. Neriuppunga. Neriuttaqaanga taamatut. Ja. Taamaammat aamma eqqarsarpunga taava qanoq maanna assiutigakkit taava qanoq maanna printerimaarlugit taava nuannisaraangatta taava videomik ikkuttarlugit paasillugit aamma ilaa-usi. Aamma ilagiusoqaasi. Jeg ville ønske, at I var her. Ikkuttalerumaarpakka. Soorlu takutillugit kisianni qanoq maanna printeqqaalaariarlugit. Tassa unnulereerama kiitissaanngorpunga. Palissinnaaqaaq qanoq maanna feriaraluarlunga timiga qasuersaartussaasoq. Iteraangama qasikuluartarlunga. Qanoq feriartigu. Massakkut over til skincare. Siullermik atortarpara cleansing oil. Taava. Taava taamaalereeraanni kissartumik ima. Masannerani din ansigt. Una. Gel cleanser. Og så tager den håndklæde igen. Det er taamaalereerivit, så tør den ansigt. Når du har tørt den ansigt, så tag en T-zone peeling. Taava tullia niacinamide 10%. Clarins Dobbelt Serum. Taava kingullerpaamik. Ulluni taama pisiara. Clarins Lotus Treatment Oil. Tassa kiisissariarama taava aamma skincare naammasseriarakkit taava ullumikkut vlog unitsinarpara. Qujanaq isiginnaarsinnaagavit, tulliani takuss.